fubeng sa Jesu o na le sebaka letsohong la Modimo le ha lefatshe le ka o nyatsa la o shebela fatshe empa o Modimo wa bonahala o bana o na le sebaka wa e utlwa thapelo ya hao ha o thapelo fela ya molomo o kwa thapelo ya maikutlo o kwa thapelo ya menahano o kwa thapelo ya mmele mmoho le pelo ka jeno o tla ba le nna paradising mahlahlela a wele go tla ngwanetso o bane Kriste o butse kgoro ya lehodimo ka Kriste morena amen. Re kena jwale lentsweng la boraro la Jesu Kriste sefapanong. Jesu ha bona mmae le morutua eo a mo ratang a bapile le yena a re ho mmae mosadi bona mora wa hao ke eo a nto re ho morutua bona mmao ke eo ka nako yona eo morutua eo a monkela ka tlung ya hae. Lena ke lentswe leo re le tlisetswang ke moruti diphoko Majwe wa Zamdela Sosolbek Sefela. Pasekeng ya selemo sena Jesu ha le sefapanong o fanne ka tshwarelo ho batho bohle a boela a tshwarela mokgoshedi le senokwane itse hobane a fane ka tshwarelo mahlo a hae a tadima tlase sefapanong le tlase sefapanong o kopana le mmae Maria o kopana le Johanne morutua eo a neng a mo rata o re ho mmae mosadi bona moraki eo o re ho Johanne mora bona mmauki eo ha o bala dievangeli ke Johanne fela ya buang ka mantswe ana a Jesu a hore Jesu o ile a romela mmae tlhokomelong ya Johanne ha letsatsi la kasheko Jesu ya maqeba Jesu ya tabohetsweng Jesu ya rohakwileng Jesu ya hlokofaditsweng ka hare Jesu a lebisa ho mmae a re mosadi ka puo ya rona ya ka ngwana hae ya maqeba ka ngwana hae ya ahloletseng lefu ka ngwana hae ya thagisitsweng Jesu o re ho yena mosadi bona moraki eo mora bona mmauki eo morutwana yona eo thweng ke Johanne ha letsatsi lena Jesu a batlelang mmae bodulo a batlelang mmae moo moya wa hae o ferekaneng o ka fumanang phomolo teng matsatsing a re phelang ho ona ba teng bomme ba phelang ka hare ho ditshokelo ba phelang ka ho hlekefetswa bomme ba phelang ka thata ka hare ho malapa empa Jesu o re ho mora Johanne
bona mmauki eo na wena maemo a o phelang ka gare wona a lefatshe lena na Jesu ha o bone haeba Jesu a kgonne ho bona mmae a le maqeba a le tsietsing e ka ba jwale ha dutse letsohong le letona la Modimo Ntate a tadimane le wena a ke a o batlela sebaka moo moya wa hao o tla fumana phomolo ye mong a re Johanne make yo mohlokomele bomme ba bangata ka hare ho dikereke bomme ba bangata ka hare ho kereke empa ba rapela ha bohloko ka hare ho dikereke o bitseditswe ho ya tunya Johanne e seng ho lo hlekefetswa ke banna ba o tla ba fumana moo o bitseditswe ho ya rapela tunya Johanne hore moya wa hao o tlo fumane nonoho o bitseditswe tunya re dikgato tse tharo ka mora rona dikgato tse nne ka pela rona ka hora ya boroba mona le mong Jesu a hoa ka lentswe le leholo a re Eloi Eloi lama sabachthani ha o fetolwa ke hore Modimo wa ka o ntlohelletse na lentswe lena re le tlisetswa ke moruti Mantwa Ditjhaba ere ke o dumedise momamedi wa lesedi ke molelwa pasekeng selemong se hodimo lentswe ke la bone Jesu o iphumana a le ka hare ho lefifi le leholo sebe e ne e kare se mo apere se sohle re bua ka monna ya senang sekoti re bua ka monna ya tletseng kgotso empa menahano ya rona ye fosahetseng ya imela sefapano sa hae ya ba maikutlo a rona a senang kgotso a imela maikutlo a Jesu mabitla a petsoha lefifi le leholo la eba teng ka baka la ka le wena momamedi re fihla lentsweng la bone nna le wena ha re na kgotso le ba re phelang le bona re fihla lentsweng la bone nna le wena le bana beso ha re utlwana re fihla nantsweng la bona ha re kena ka kerekeng re tseka setulo re fihla lentsweng la bone ha re ya re shebile dikgetho re bua mantsweng a re ho ne ho le molemo ha ne re dutse kgepeta re lentsweng la bone mo re kopanang le ntate ya lahlehetsweng ke bontate ba hae re kopana lentsweng la bone mo re kopanang le mme ya lahlehetsweng ke thapelo re lentsweng la bone mo batho ba seng ba sa hlotse ba utlwelana bohloko ba bolayana ntate Modimo wa ka o ntlogelletseng momamedi ha ke tsebe bothata ba hao ha ke tsebe ho feta ka hare ho eng ha ke tsebe ntho eo hlahetseng empa utlwa Jesu ka lebaka la ka le wena ha o ima bona bo kena ho yena a hopola
hore ke kile ka bua mantswe a feng ke nna tsela ke nna nnete ke nna bophelo ba sa feleng a bona e ka re ntataye o suthile momamedi ho na le nako ya ho iphumanang le ha re re rapela e ka modimo o suthile